Президент Джохар, цунна тӀехьа, вай цӀера цхьа кхайкхам бера дуьнен тӀехь мел болу нохчий. Массаьрга хӀара кхайкхам бе аьлла. ТӀаккха шолгӀаниг а, хаам беш, телексера, гӀазкхаша гулам бина, къайлаха вайна, вайн мохк чухахка бахка гӀалгӀайшна санна. И хаийташ, шолгӀаниг а, нохчашка, арахь мел болу нохчашка, дуьнен тӀехь мел болу нохчашка ледар ма Ӏе, шайн даймахкана гӀуллакх де, болх бе, Россин посолаш хьалха шу иццийла гулам бан хаийта, шайн даймохк буй, шу шайн даймохкий дуй, шайн президентчий дуй, шайн Ӏедалций дуй, бохуш иштта. Амма ас иза Ӏарбийн маттахь даьккхина, массо метте дарга а дина, Иорданехьа, массо юьрташкахьа, Сирехь, кхечахьа дахьийтира ас, нохчий кхечахьа болчу. ТӀаккха кхузахьа Америки, Франции, Германии шен посолаш яц. Царна хи ши дика хир ду аьлла. И ши гулам, и цхьа кхайкхар нохчий, ингалсех маттахь, шолгӀа цара бина гулам, къайлаха, вайна ямартло яр, чухахкар. И а ингалсех маттахь, и диллина, тӀаккха Россин посолега доккха яз а дина, иштта нохчий истори иштта ду, даймохк тхан бу, хилларш иштта ду, тхо тхайн суверенитет лелош, хӀинца ши шо чекхдала кхоалгӀа шо ду, и массара къаьмнаш къобалдо, тӀаккха организацияш, официал йоцуш массара и къобалйина йина ю, цундела массо а хӀума хала хилахь, хӀинца хӀокху заманахь атта а хуьлуш ду, хӀинца тӀеххилларг Ясир Ӏарафат, Рабин, моццул хала дац дера хӀума болх, вовшах марша а хаттина чекхдаьккхина, цундела вай вовшах мостагӀалла дӀа а яьккхина, ши мохк цхьаьний юх-юххехь, хӀара цхьанна суверенитет йолуш, хӀара махко шолгӀанна шайн бахканаш сий деш, иштта дӀа а хӀоттина, лелчахь дика хир ду шуна, тӀаккха тхуна аша бакъо елчахь, шуна дика хир ду аьлла, иштта йоккха деха яз а дина, 50 кегийта цӀераш яхкийтина. ТӀаккха оха аса тӀехь аьлларг дара, Руслан Хасбулат. Цо лелийнарг тхо реза а дац, цо лелийначунна, шун Ӏедал юккъехьа гӀуллакх доцуш, юкъартар царна хӀума хьесап до оха. Шу тхан хӀара хӀокхунна аьлчахьана тохар ма дац, кхечу Ӏаламега хаийта деза аьлла, Америкин посол волчу а вахана. Цунна и делкъа кехат а эцна, важа ши кхайкхам а эцна, ас элира, ас иштта, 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 хӀара Руси посол. Нах цу вайна хьашт болуш, тайна болуш болх Къурбаника. Шен хенна дина хӀума дара. ЧӀогӀа дика дина. ЧӀогӀа дика дина. И вай де, шен хенна дина, куьч мича дина, кхиш ас гуш дина. Вай лучу хьаким, Америкера, кхиш хьай. Оцу хӀуманна кхин юкъа оза болуш дац. ХӀинца кхана йийнахь пачхьалкхехь ара а дуьйла цхьана дийнахь посольство Россия дӀахаийтина аьлча, цунна тӀе цо. Кхин ца ара ваьлла, цхьа барт болуш, цхьа хӀума дагахь а болуш, цхьа хӀума дӀакхочуш дерриг дуьне тӀехь ши пачхьалкх дац. Ялх пачхьалкх, 10 пачхьалкх. Америка, кхузахь хьаькхача, барт цхьаъ бу, уьйр цхьаъ ю, тахана бала цхьаъ бу аьлла дӀакховдадо, оцо. Иштта деш болу самое главное. Вай лапчу леташ дац. Терроризм со дуьйна волуш, и ца йолуш дац. Терроризм вай дӀайолаехь, дӀайолаелахь, чӀогӀа балехь къоман тӀехь йоху, дерриг дуьне тӀехь лара долуш дуй, и ницкъ хилар дац, и ницкъ ца хилар ду, хьекъал ца харжа. Цуьнан хьекъал цхьаъ, иман цхьаъ, низам цхьаъ, болх бахьа, иштта болх бахьа, и болх. Оха вайна чӀогӀа хьийга. Кхечу агӀорахь цара вайна дуьхьал лелаш дерг хӀун ду иза? Оцу агӀорахь иза цхьа вайна болх бан таро йолуш, дегӀ а долуш, хьекъал а долуш. Цара вайна хӀара хӀара лелийча терроризм. ТӀаккха терроризм лелаярг и чӀогӀа кӀорга бух ца хилар, дегӀ ца хилар хӀума ма дара. Оцу доккха пачхьалкхара вайна теракташ ара а яхна, терроризм ара а яхна. И ницкъ ца кхачар, хьекъал ца кхачар ма ду. ТӀаккха хьекъал долуш, ницкъ долуш, сий долуш долу пачхьалкх къоман хилар хила ахьа. Мел чӀогӀа вайн хила аьлча, терроризм, терроризм яхар. Цара лууш дац, вай сиха а ду, хьекъал долуш дац. Лондонехь вайн ши гӀонча вийна цигахь. ХӀинца цигахь судехь къасточу хенахь, билгалдаьлла хӀун ду, газета тӀехь ду. И ши кӀант вайна динарш, Россин спецслужбаш, Америкин спецслужбаш аьлла арадаьккхина. Вай хаттар дина Америкин посольствехь, Россин. Цара бохучу агӀорахь хӀун эр дара аша?